Aji Jisur jinda din, kiman jon osor pra, dur pra, Isor laga ghor te ahi, sob manu ke Jisu laga naam te aro church naam te welcome kuri ase. Aji moi ama khan logote prarthana kuri kena ekta Isor kotha ekta anibole mon thaka kotha tu, miracle in your mouth. Apuni jiba te Isor laga miracle. Ama khan ketia miracle hobo, etu miracle tu hoile ekdom Isor ki bhal pra mana khan purai chulai. Pastor khan, missionary, etu khan hi chulai pabi. Hoile bi biswasi khan, Isor laga bacha khan, kon manu Isor laga icha te thaki aro chabole chesta kore, etu khan sob logote Isor pra etu laga power dikhi na ase. Isor laga miracle tu apuni chulabo pare. Apuni laga muk te Isor miracle koribole takat dikhi na ase. Job chapter 22, verse 23 te ketia sabo. If you return to the Almighty, you will be built up. You will remove iniquity far from your dens. Ketia apuni Isor logote ahibo, Isor laga bacha nishina apuni phunabole chesta koribo, Isor nishina apuni khushi thakibo chesta koribo, Isor laga miracle tu apuni jiban bi ekta chulabo paribo koi kena decision lobo. Ama khan poila Isor logot aha time te ama khan laga jiban tu bunai lobo. Dangor Isor logot aha time te eneka koi na ase. Return to the Almighty God, you will be built up. Apuni Isor logote naha time te apuni bunai lobi. Aro apuni laga galti ki ki ase, etu khan sob tu napara laga, para laga, ki ki pap ase, etu sob tu Isor laga naam te chari dibo. Sapa kuri kena tar logote ahibi koi kena ase. Proverbs chapter 18, verse 21 ketia sabo. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Good or bad, death and life. Moribole, bachabole, sob tu apuni laga jiba te ase. Ama khan laga jiban tu satta ase yate, part satta, etu muk te ase. Aro etu muk te suku duita, kan duita ase, nak ase, muk ase, aro jiba ase. Etu sob parts alag alag ama khan laga muk te ase. Aro etu sob laga commander tu etu jiba ase, muk tu ase. Tar purai chulai, kile mane tar kotha koi kena etu pura sai, tar kotha koi kena etu pura hune. Tar pura ama khan laga jiban sob tu ki kuribole ase, kot jabole ase, tar koi kena loi kena jai. Apuni ketiaba kotha nokoa hoi jaile, manu khan bi apuni ke modot kuribo naparibo. Manu khan pagla enika matibo. Ekta kisa enika ase. Bosti te thaka ekta manu, tar tu pagla ase. Aru tar town te jaise koise. Aru tar town te jai kena tar tu bosti manu laga ghor bi najane, khana bi najane, tar ene kono ke bi nokoi kena tar olai kena jai kena birai ase. Tai enika phira time te kunuba modot kuribo koi kena tar ke uthise. "O bhai, apuni naam ki ase?" Tar koise, "Moi laga naam ase." "Apuni kuntu bacha ase? Kun laga bacha ase?" koise. "Baba laga bacha ase." "Kuntu bosti laga ase?" koise. "Moi khan laga bosti ase." Enika jawab dise koise. Kile tar pagla ase to. Manu to tar ke modot kuribole chesta kore, hoile bi tar pagla hoa karne tar to ulta pulta koi thake. Etu pora manu bi tar ke modot kuribo para nai. Ketia ama khan etu bhal pora etu laga kisa sabo, bishi hansibole mon ase, aru bishi morom kura kotha bi ase. Kile mane modot kura manu tu tar ke pagla ase najani kena chesta kuri ase. Hoile tar pagla hoa karne tar jawab thik thak nadia karne, tar kun laga ghor te kinika pai kena bosti manu log paise najane. Ketia ama khan etu laga chipa to thik line te narakhibo, thik kotha to nokobo, ama khan ke manu bi modot kuribo naparibo. Apuni laga jabole rasta bi nokhuli jabo. Etu karne etu laga chipa tu bishi power ase. Apuni laga chipa tu bishi power thaka ase ama khan laga jibon te. Etu porai ama khan laga jibon loi jabo. Yate Bible te koise, kun pora etu chipa tu bhal pora cholabo, etu khan bhal guti khabo koi kena ase. "It will eat its fruit," enika koi kena ase. Apuni bhal kotha kura karne manu khan apuni ke morom hoi jai. Kunuba phone kura time te, "Hello, kinika ase?" "Aya, bishi din kotha kura nai to." Ha? "Kile kotha nokore kena thaki ase to?" koa time te ekta tension hai to. Tar tu moi ke bishi bhabana kuri ase na. Moi tar ke nokhai ase. Ekta morom ahi jai de etu kotha te. Aji tu iman deri kotha nokore na ki koina bhabise to. Kile apuni kotha nokore enika bhabana kuri ase to. Kunuba to hello koa time te kotha bi kobole mon nai. Ki hoise? Kam ase? Koi kena. Je. Khali apuni hello kura time te bi apuni logote morom kuribole, apuni logot khing rakibole ahi jai. Etu laga kotha apuni logote etu kotha cholibole napari kena thaki kena, kinika kuri kena apuni Isor laga miracle tu apuni chipa pora ulabo. Proverbs chapter 21, verse 23. "Whoever guards his mouth and tongue keeps his soul from troubles." Kon kon manu nijor laga chipa tu bhal pura control kuri kena rakhi thakibo, etu khan tu alag alag dukh ahile bi bachi loi. Etu manu ke tu nacharibo moi, maaf nidibo koi kena thaka bi apuni laga chipa control kuri kena, Isor ke takat mangi kena khua karne apuni etu khan dukh para bi bache. Apuni ekla nohoi, apuni Ishwar ke takat mangi kena apuni laga chipa tu chula karne manu laga jiban bi bachai de. Etu karne apuni logot thia etu chipa tu misa mishi di chula bole Ishwar para dia nohoi. Etu chipa thaka parai apuni jiban thaki bole karne, aram para khushi para thakibo karne Ishwar para dia. Etu para jhagara kuri kena, biya biya kotha koi kena, manu khan mon bikhai dibo karne, jhagara olai dibo karne, Ishwar para etu chipa bana nai. Hoile bi, etu chipa tu hoile, apuni Ishwar naam te ketia cholabo, etu chipa para apuni bishi manu changai dibo karne, bishi manu atma te, mangso te bimar thaka khan bhal kuri thakibo karne Ishwar para etu chipa dia ase. Ketia James chapter 5 verse 14, 15 sabo. Konoba bimar ase naki? Tai khan, church leaders khan, pastor khan, deacon khan matibi, aro prarthana kuri dibi. Etu prarthana para tai khan changai pabo koina koi ase. Apuni khan, ama khan, etu chipa parai Ishwar ke bi mangi de. Mangi ke bi mangi kena de. Etu chipa tu hoile manu asis pabo karne, manu bimar changai kuri dibo karne, miracle apuni jiban para olabo karne Ishwar para bona ase. Ama khan sob ke Ishwar para etu chipa tu di kena ase. Muk tu di kena ase. Khali etu bhat khabo karne, pani khabo karne, cholabo karne Ishwar para dia nai. Hoile bi etu parai apuni laga jiban all life tu bhal rasta te jabo karne. Aro etu laga chipa parai Ishwar laga kam bi kuribo karne. Aro etu chipa para Ishwar laga miracle kuribo karne Ishwar para di ase. Revelation chapter 21 verse 8. Bia kam kura sob tu norok te jabo. Apuni etu dunia te thaka time te moi khushi thakibo, moi laga khushi ase, morile ki kuribo koi kena kunuba taratari bia kam kuribole chesta kore. Kunuba taratari bhal kam kuribole chesta kore. Etu nishina Ishwar para dia gyan tu apuni laga jiban te ulta rasta te apuni loi kena jai, berai. Etu khan sob ekdin norok log kuribo. Apuni laga jiban ase, apuni laga khushi ase. Hoile bi Ishwar laga ichha te apuni etu chula nai koile apuni karne ketia bi khushi din nahibo. James chapter 3 verse 6 te. And the tongue is a fire, a world of iniquity. So it is the tongue among our members. Etu chipa tu hoile jui chula nishina ase. Jui nishina ase. Aru etu chipa pura bia kotha ekta koishe koile sob bosti chulai dia nishina jui pura cholai dibo. Etu chipa pura bhal koishe koile dunia sob tu bonabole laga. Apuni kotha kura hisab, apuni laga jiban tu manu pura sai. Apuni looks tu sa tu nohoi, muk bhal hua, bia hua tu nohoi. Apuni kotha tu kineka manu ke koi, kineka olai, etu purai apuni laga jiban tu manu pura sai thake judgment te. Etu manu bishi bhal manu ase, bishi bhal kotha koi. Ishwar pura dia tu etu karne dishe. Ketia ama khan etu laga muk kotha kura toh ama khan ketia Ishwar aro ama khan majot te anibo? Apuni ke ekta kam dise koile, apuni nijor decision lobo nware. Kile, ama khan laga dimag toh komjori hoa karne, ama khan patapat ama khan kobo nware, jawab dibo nware. Hoile bi, kun manu Ishwar logote thik pura mon milap thake, Ishwar laga takat loi kena thake, etu khan pura kotha kura bi tar patapat dibo, thik jawab dibo tar. Bhabna kuribole bishi time nadiye. Kile, Ishwar duijon eke logote mili kena thaka karne. Apuni etu kuribo paribo, paribo. Etu kuribo paribo. Napara laga kotha bishi nai. Kile, tar ekla nai toh. Tar logote Ishwar ase toh. Kali porsu, yate moi church ekta bhangi kena thaka dikhi kena, apuni etu missionary ase, ekbar ahai kena sabi kobo para saise. Moi hat te bi ekhu toh nai, hoile bi moi church bhangi kena thaka toh bishi mon bikhaise. Etu karne moi patapat koi dise, ji hoile bi, bera ghor hoile bi bonai dibo. Maiki para koise, kile iman patapat apuni etu kam dangor kuribole koi ase koise. Na, etu church ase, moi laga ghor nohoi. Aro moi laga biswas ase, moi jinda Ishwar logot biswas ase. Aro etu takat pura moi etu bonabo. Moi laga takat pura nohoi, hoile bi Ishwar laga takat pura etu bonabo koi kena moi laga jiba pura hobo. Etu church tu moi para tak bonai dibole chesta kuribo koi dise. Ama khan laga jiba pura Ishwar laga miracle kuribole etu na, etu moi practically moi log pa, aru moi la jiban te etu ekdum miracle hoi ase. Aru etu hobo karne bi moi ke eku chinta kuri nadiye Ishwar pra. Aru moi laga biswas thaki, ki hoile bi Jisu toh moi yes koa toh tar bi yes ase. Kile moi tar naam di koi ase. Ketia apuni ki kam hobi, Ishwar ke biswas kuri kena, Ishwar laga takat toh apuni loi kena, moi ekla nohoi, moi logot Ishwar ase, Ishwar moi logot thakibo, moi ki jawab di, moi ki koi, moi ki kam kuribo ase, sob tu tar pra kuribo koi kena, ketia apuni decision loi, jawab the, tate Ishwar apuni logot thakise. Ishwar laga miracle tu etu ase. Kile Ishwar pura miracle kuribo koa toh maiki para bi bishi experience nohoa karne mangso pali toh tar mon bikhai kena koise. Hoile bi moi biswas thaka Ishwar, amar jinda Ishwar, takat Ishwar, tar toh paribo. Aru tar mutab kuribo. Kura hisab pura kuri kena ja time, Ishwar pura sob tu miracle tu kuri kena ja. Apuni ekjon logote prarthana kura time te bi, apuni Ishwar laga biswas te, Ishwar ki takat mangi kena, etu bimar manu toh Jisu laga naam te moi touch kuri kena, moi order kuri kena prarthana kurile bhal hobo koi kena, apuni koi dise koile, etu Ishwar pura miracle kuribo. Apuni la jiba tu etu miracle di cholabi kola. Apuni ketia apuni la jiba tu miracle di cholabo, apuni kam eku di bi miss nokoribo. Napari koa toh nahibo. Apuni kotha koa sob te Ishwar thakibo. Usa ase de, moi laga bacha. Thik koise de, koi kena Ishwar para apuni logote dhuri kena, apuni ke support kuri kena, apuni ula kotha sob tu tai laga awaz hoi jabo. Aji pura ama khan laga awaz tu Ishwar laga awaz banabo paribi. Kobole mon ase moi. Ama khan hat te Ishwar laga power Ishwar para di kena ase. Hoile bi ama khan toh bishi dur te thaka nishina. Ani bole bishi dukh hobo nishina. Ketia bi ama khan toh naparibo nishina. Ama khan laga jiban te Ishwar miracle toh manu para kuribo paribo. Moi toh ketia bi naparibo nishina ama khan bhabna kuri thake. Hoile bi Ishwar para apuni ke bi di kena ase. Apuni laga gao te ase. Apuni hat te ase. Apuni la muk te ase. Aji para Ishwar laga miracle kuribo karne apuni ke Ishwar para iman dangor takat di kena ase. Ama khan sob mon chutu nokuribo. Manu logote biswas nokuribo. Manu ke biswas kura toh ek din misa bi hobo, harai jabo. Hoile bi jinda Ishwar logote, Bible te koise, Almighty God, sobse dangor Ishwar logote biswas kura tu hoile, etu ketia bi ama khan dukh te nathakibo. Job chapter 22, verse 28 te ena koise, "You will also declare a thing, and it will be established for you, so light will shine on your ways." Apuni jiba para ki kobo, ki declare kuribo, ki laga bostu, ki laga karne apuni kobo, etu hoi jabo. Establish kuribo. Aro apuni laga rasta tu ekdom Ishwar laga pohor, light dangor nishina apuni laga rasta jai jabo. Aji para ama khan sob Ishwar laga takat tu loi kena etu muk chulabo. Etu muk te ase ama khan jinda hobole, moribole.